Уровень маршрута нормальный да укхун. Иштта дӀаболабу къахьегамхочо ший болх. Техника хьалтӀархке массанахьа хьожаш чакхвоал из. Ше волавалалехь дале, кхоачам боацарг юстара дахар дикагӀа да. Болх цӀаккха новкъарло йоацаш дӀабода цул тӀехьагӀа. Овшанаькъан Расой Исрапил дукхача шерашка Магас-ГУП оалача совхозе къахьегаш хьавоагӀа. Ангаре трактораца мукх нийсбеш дӀахьу цо ший болх. Цун новкъарло ца еш хьожаш хилар тха, мишта латт из хьал. БӀаргайча юха ер процесс оаш укхо лелаю. Ер тележка тӀа бетте, дӀа а бехе, дӀа кхайта, дӀабу. Ер вай мукх бе. Аз тӀаботт, ахар дӀакхехье, дӀабу. Аста е берриг болх безам, хӀу вий ер Ӏочуйохка? Е Ӏочуйохка ерриг аз леладер. ХӀанз укх складе дар дий, полностью аз леладу. ТӀаботтар, дӀабахьийтар, из, вай деррига. Е хӀанз леладер жохт. ХӀанз ер вай мукх бе дӀабуш. Цхьа 100 гектар иштта дӀайийна йо. Ер вай мукх. ТӀаккха бӀаьсте хӀама яьннагахьа, хьалкӀе хьайо, дӀайо. КӀам, гурахьа ма дувц. Осенний посев. Ши-ши процесс я-кх. КӀена, мукхана. Е мукх озимый ба, яровой ба, шин тайпара ба е мукх. А ер малагӀа бар ба? Ер яровой ба. Яровой ба ер. Ер яровой ба. Болх бара мишта я ер? Во яц техника, ничего. Цхьа тишу ма яр, но хӀара болх бе болаш я. Болх бе болаш я? Я. ХӀара цӀена хилча дика ма ярий. Дика цӀена яр. Йиха хӀама хилча, айса тоае вӀаштӀехьа. Айса вӀаштӀехьа. Аз айса вӀаштӀехьа йоаккхаш я кхы. Хьай болх хьабсар бий? Бий. Е беш хьавоагӀа укх. Ер юрта бахача сага цӀа вай аврад, хӀама хьатӀамаш со. ТӀаккха укхаза сайранга вода. ТӀаккха хьай болх ба, чу а вода. ТӀаккха чу воагӀаргья салаӀа уза. КӀаьдвахалца са а дика ло, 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 са а дика ло, ло. ДӀа дика кхет. 73-го года я, у трактор бо. Даже дукха баьб. Дукха иса ха хиннаяц. Хиннаяц. Мукх тӀабетта трактор дӀаяхача, ковш лаьтта атта ца кхоачаш метте яр белацара болх эш. Из кхоачашдеш болхлой ба укхаза. ХӀаьта Исрапил ший мукъа гӀулакха зехьа яккха Ӏемаш вац. Из массанена дика новкъост ва. Сайна ха безам бола дукха хӀама хаттар аз цунга. Цох къахьегамхочо дизза жоп далар. Ай, хоза ялат мишта хургда? Хьал приятно да-кх бӀарахьежа. Ялатацара болх. ХӀа, хоза ба-кх. А мукх деррига мо ба сина хургда из? Дика мо, мукх мо хургда, хӀанз укхаза хьаийца, хьона ӀотӀахьажарий. Е цхьабола мукх цхьа меца болаш хул из. Го, ер биза бий? Биза ба. Ва, меца болаш хул цхьабар. А цхьабар, хьона го, ер го, биза мукх бий, дика мукх бий, хороший. Хьамилла цар иштта бакъ бийци? Ба, хьа, ва, мишта биза бий, ва. Ер дика мукх ба, вес дика я, хороший вес. А меца хилари, е вес яц, ӀотӀабийча хьатӀабалац. Цига мерлагаш дахаш хул, хьатӀабаьле. ХӀанз из дика хургболаш тайпа мукх дӀабийр да из, е ший хана дӀабийр да? Ший хана дӀабийр да, ший хана удобрени тохар да. Процесс из я цун. ТӀаккха влага ма яй, вес. ТӀаккха дохк ца хилча хьахургба цо, влага ца хилча. ТӀаккха погодага хьежжа хьахул-кх из. Е лоархӀам моттиге дика хилар да, да дийций? Да. Исрапил, дийнахьа масса тонн а даккхой мукх тӀаботт Ӏа трактора тӀа? Да, хӀамаш тӀа по-разному дийцалу кхераш. 10 тонна, 2 тонна, по-разному. Смотря как. Из тӀабетташ ба боацаш хул, дӀахьо беш хул-кх из. Хул, хул. Да. А, хьайо, пример, ялат хӀама чу ма дийна дий, хьачу ма дийна дий, ура. Из тӀадетте, дӀадахьа дезаш хул КамАЗ. 20 тонн, сказать, 30 тонн хул цхьайолаш. Смотря какой машина. Исрапил, 10 тонн ер мукх тӀаботт яхар, бакъдар аьлча, чӀоагӀа дукха болх бий из. Ба. Хьо болх хьава, аьттув боацаш нийсволча, е хьоалчагӀа, е тезета юкъе иккха. Къаьстта мукх ва юкъе кагий нах ба. ХьатӀаботташ, хо ховш, хьатӀаботташ. ДӀайистхила ма везаш хилар. ДӀайистхила ма, аз телефон дӀатехаре, да, хьатӀаботталахь, со вай йиш йолаш вац, ба метта иштта нийсъеннай са аьлча. Цо хьавай хьатӀаботт. Мел хьамсара ба хьона уж тӀаккха? Дукха ба, дукха ба. Да. Саг шийгара наха гӀулакха пайда болаш хилча, цун лоархӀам хул. ВӀаший гӀулакхаш леладу, шоайла хьож. МоллагӀа нахага эттача, из царна дицлац. Иштта Исрапил дика новкъост волга гуш дар цунца болх беча наха цун даьша тешалах. 33 шу да аз укхаза болх бе. Тхо дӀадолалуча хана, со укхаза балха венача хана, эггара хьалха дӀаволалуча хана сага хала ма хулий. ХӀанз укх Исрапила лаьца ала яхаш. Сона чӀоагӀа накъаваьлар ер. Постоянно массанена накъавоалаш. Ва дика болхло ва. Балха а, техника чӀоагӀа дика кхеташ ва. ВаллахӀи, хӀанз мотор хӀама бехаш, цхьаккха саг волча даха ца дезаш, мотор хӀама дӀаэтте, цхьа ши ди дале, тоабай, иштта мост, массадола хӀама дика кхетар. ТӀаккха эггара болхлоша дика тарлу ше волча. А вешта ловш бола молодой хьаэттачоа дӀа а вахе, цхьа ди дале, метта боалабе, Ӏомабе, шийна ховр дӀа а хьехе. Лер, хӀанз любой междурядник йоаккхаш хилча, из мо йолаш йола болх, кӀезига опыт хила езаш болх ба из. Из объяснить де, дӀаийзаде. Цу гӀулакха чӀоагӀа накъа ма воалл тхона ер. Ер вецаре, бакъдар аьлча, йиш яцар. Къахьегашвола саг сий долаш ва, хьаьнал напагӀа доаккхаш, шийгара наха пайда мара зе ца доалаш. Исрапила лов кхувш боагӀараш балха дӀанийсбалар. Къахьега безам болча дукха моттигаш хилар а хьоахадаьр цо. Саг ха цхьацца хӀаманца дӀалаьца ца хилча, из нийса дӀахьо вӀаштӀехьдаргдоацалга белгалдир. Из кагийча наха дукха тӀера бац укхаза балха. Аз пример, я механизатор, я кӀезига ба вай. По республике дӀаяхаре, кӀезига ба ераш. Их надо завлечь де деза царна. Хетар йолаш. Дийша-дийша, трактористал дийша-дийша, механизатор. ТӀаккха из хилча, укхаза хьавена болх бе йиш яц. ТӀаккха ераш цӀа бах, кагий нах, деш хӀама доацаш, цига картехе латт. Цига ший дӀа а ваха, дийша-дийша, ший техника хьаийца, ший болх бе йиш яр. Е. Хьанал хӀама да. Хьанал хӀама да. Саго а хӀама долаш дац. Даллагахьа, нахагахьа хьанал хӀама да-кх. А иштта хӀама хьадийр дар ер. Заинтересовать де деза цу кагийча наха. Иштта хьабеш ба. Дезар дика да аьнна дац хьона, хӀама дезар. Да, да, да. Примерно, хӀанз со укхаза е болх беш, со лийнна дукха ха дац. Со дехке ваьнна хӀама дац. ХӀана аьлча ер хьанал болх ба ер. Аьлий-Юрт, Экажкъонгий-Юрт, Яндаре, СурхотӀе, укх унитарни предприяте чу йоагӀаш я. Даим наькъа лелабеш хул трактор тӀа болх бечар. ХӀаьта техникаца моллагӀа хӀама нийсделча, еха цхьацца оттахул хувца езаш, ше хьож Исрапил. Тоаяр хьай ва хьо, вий? Тоаяр сай ва. А магасе чӀоагӀа воагӀаш вар со цхьан дийнахьа. Рулон тӀаетта, тӀаетта бен чӀоагӀа воагӀаш. Сцепление, диск оборвать яь, бусалаш. Аз ийша уйла еш, со чу яь уйла еш, вуш чӀоагӀа гуш, чӀоагӀа цӀагӀа гуш. ТӀаккха ераш кхестабе безам баьннаб. Я угу яра да лен дали асайт. Скорость чу яьккха, дӀайоа, скорость чу йола, хьалотае. Цу скоростаца цӀа а вена, цига Ӏооттаяь юха, эйс хьатоаяь, хьа веза. Хьа хьатоаяь? ХӀа, эйс хьатоаяь. Эйс тоаяь. Саг тӀавеха везаш нийсвалац, нийсвалац? ХӀа, хьабеш дац, да. Просто практика хьона хой, хьа везаш ва. Теория хьона хой, кхаьбе, хьа бигдеш хьона хой. ХӀанз укхун дӀатӀахьежача, фу мича йола кхетаргвоацаш хӀама да ер, хӀанз сона бакъдар геттара валла йовзаш яц ер трактор. Эй, цу йовзача сенах ховтар. А хьона еррига хӀама йовзий укх трактора? А дӀатӀахьехар бу, а дӀатӀахьехар. Чура дец, тӀера дец хар. Долчох сагал хам беш хилча, гонахьара нах цхьацца ший долча хӀаман кхоачам болаш, рузкъан а боахама хӀама ца эшаш ва аьнна хет. Дика масал да цу тайпара оамал йолча наха телар, моллагӀа сага хьинар къахьега безам совбоаккх цар. Саго де эшаш долча тайпара оал Исрапила хьарчий оалаш дола дош. ГПТУ 14 яхар яр Назрановский фабрика юхе йола. Цига шера дийшад аз. Эггара дӀаволалу хай. Цигара хьаволавеннав аз, болх бе ву. Трактор курс яьккхай цига яхар? Трактор курс яьккхай. Широкого профиля яхар. Амма дика дийша хургда, бакъдар дийша дика. Ху дийша да. ТӀаккха хьай лело практика Ӏомаяь. Дика кхета ма кхетий хьо лелош. ТӀаккха тои, из уже дӀа ма Ӏомабе дӀавода. Де. Хьай вешта машен лелаю Ӏа, коа машен йий? Дери, да, латви, ар. Мала я хьа? Volkswagen. Из Volkswagen я хьона хьамсара, е трактор я хьона? Ер трактор. Ер хьамсара? Ер хьани хо. Циркуль я. Цо ахча дӀадуъ. Из ахча дуъаш. Ер ахча хьадоаккхаш. Ер дисах, ер. Агроном волча Дебарнаькъан Бекхана дийцар Исрапила оамалах, гӀулакхах лаьца цун дика довзаш. Любой техника кхета-кхета, любой Ӏа цунна тӀатесса хьажкӀа дӀае вахтой, кӀа дӀаде вахтой, кхыдар дой, межрядная обработка, любой хӀама ховш ва из. Кхы а спецтехника тӀа, вот, кун тӀа, иштта коа болх бу цо хӀанз. Иштта болх бу из. Из къаьнара болхло вий? Къаьнара болхло ва. Со укхаза вӀалла балха ваьлла, укхаза хьалха денз цхьа Советский Союз йолча хана денз болх беш ваьлла саг ва. Къамаьл деш латташ, Исрапила ший гӀулакхаш даь моттигаш ювцар лайра сона. ХӀаьта цо уж а, уж ший гӀулакхаш даь нах а хьоахабир. Так, ер ва трактор маса. МТ-100 яхар. Так, наӀарга верца дийна со. Сарахьа да-кх. Иштта машен ялсай, пруде хьалъяхка вогӀа. Дер вогӀа. Вале. Цу дӀатӀахайша, короче, цу дӀакхаьча, дӀа юкъе чуяха пруде, гуш тӀа чухьади из. А вот тӀа ручника. Ручник хьаиккха чухьади из, цу пруде чуяха из. Гуш тӀа. Аци чура. Ну, трошу хьагулдаь, дӀатесса, хьатесса. Короче, хьаяхка вац. Случай. Ну, пайда яр машен. Хьалотийча, хийчам дени машен. Уж мо хӀамаш дукха нийсденна хургда хьона? Ай, дукха, дукха хӀамаш. Начах иккха вогӀа са дина. Кхайка. Ах, Дала гешт долда цун, Ахьмад яхар, вар Кациев, чӀоагӀа дика саг вар. Дийна Осман, тхоца болх бар из. Ах, ваха, ах, кхайкъе оаха мел, чарх хьалъе, трактор хьалъе яр из. Чарх вӀашагӀъяьккха хала ма йий. Ах, Ахьмада из аьлар, укх сахьте вай хьа из вӀашагӀйоаккхаргья трактор. Фу я чарх. Сиха тӀаро хьаийца, позвонить да, мичахьа даьд, позвонить. Экажеве. Экажеве. Ший вешийга. Цо вот я, цунга даркат дайта. Так, укхазара цхьацца гудар хьадийсий. Из тӀаетта, цига хьавена. Со заводчик ма, из Ахьмад, из Кациев. Я, дика саг вар, чӀоагӀа дика нах ва со. ДӀа ма хӀанз из со заводчик вац. Из цхьа ба мел доху. Исрапила лайра тхо шийцига Ӏочудахар. Цига дӀахо цун вахара наькъах дийцар оаха. Овшанаькъан Расой Аюп ваьв февраль бетта 6-ча дийнахьа 1952-ча шера Казахстане. Дукхача дезале кхийнав из. Хала йолча бера ханаш Ӏомаваьв къахьега. Цо лелабеча балха Ӏаьдало цӀаккха терко йоацаш витавац. Ший балха белгалвоаккхаш денна совгӀаташ, каьхаташ дезда цунна. ХӀаьта эггара хьалхагӀа цо йийцар 2022-ча шера енна ГӀалгӀай Республика юртбоахама заслуженни болхло яха цӀи. Да, иштта награда лургья. Ну, награда би яхаш ма хетий сона. Ма хьазер ма хургья яхаш дагадоац. Со Ӏокхаьчача, актовый зале резиденци цига. Ах, цига хьалтӀа, хьалтӀа, лакха хьалтӀа яьнна. Начу да, Ӏохайшар тхо, Ӏохайша. Хьачуваьлар президент. Калиматов Мухьаммад-Али Макшарипович. Из хьачуваьнна, цо хьаеллар сона награда. Я почётное звание сельского хозяйства. Хоза хетар. Хоза хетар ди, хьо лоархӀ, хьо лоархӀ, хьажа, интерес хул сага. Делахь со лаьрхӀа-кх ара. Зеха, аз деза, зеха доаданзар-кх ара. Аз хет бой молоча. Иштта хӀама бар. Иштта еннай-кх награда. Но до этого я грамоташ теннаяр сона. Уж хинна яцар, ер хургмичар хьона? Хургьяцар. Саг ваха хӀама да-кх ер. Вахаш. А бе труд да-кх ер. Яла со лаьрхӀа, аз беш белха енна хӀама да-кх ер, награда я-кх ер аьнна, хеталу-кх сона. Иштта хӀама ба-кх. Хьай белгалъяь дӀаяхка еза моттиг тӀехьа яккха хьай? Сай наггахьа ахар бӀарахьа уж. Яла арабаьнна болх ба-кх ер яхаш. ДӀалекх. Сага юхахьежача ховргда ший вахар мишта дӀадахад, малагӀа хӀама карагӀдаьннад, мишта хиннаб вахара никъ. Исрапила зӀамига волча хана денз цӀена никъ хьабенналга ховш да. 70 с лишним лет да. ТӀаккха Дала хьакхала хӀама ца ховш, укх дийнахьа тӀехьа вийца цу Дала. Дукха техникаца лийнав со, харцахьа, бакъахьа, оагӀора, пхьора, ура, Дала дика лелаваьв, къамаьл. Вахаре эггара чӀоагӀа хьона дагадоагӀаш дар малагӀа хӀама да? Вахаре, я? Вахача беске нах хьайна безаре, наха хье безаре. Кхы хӀама дац. Наха хьа везе, Дала дукха веза хьо. Наха хьа гоама вале, Дала гоама венна хьо. Нах хьайна беза, беза, наха хье беза, ваха. Из дика хет. Из да хет. Цо из хет. Ши воӀ а цхьа йоӀ а да Исрапила. Дезал ший вахара наькъаш дӀалаьцад, ший фусамаш йолаш бах. Тхо къамаьл деш дагӀача воккхача сага гонахьа кхесташ дар бераш. Царех ший йоккха елкӀа къовлаш вацар Исрапил. Ай, хӀама дац, еррига внимание укхаза хул-кх берашта. Дукха болх внимание. ХӀана аьлча ер бецаре саг хургья. ТӀаккха Дала хьаденна хьаболча хоза беркат деций Дала хӀама. Ай, деррига да-кх, деррига. Ер дика новкъостал бий ераш. Хьо балха чувеча, хьона чапе оттаду. Кхыдар ду, кхыдар ду. Фу ювге оал, баккхаш. ЦӀагӀа а, балха а кадай ва Исрапил. ДӀахьо вига везар, коа хьажа, юстара валац из, воккха ва со аьнна. КегагӀбараш хьоже а, массанахьа ше кхача гӀерт. Ишколе деша даханза берий учрежденешка ух. Виъ дезалца самукъадоал Исрапила. Двойкаш баьха воал из. Дешалуш. Ца дийшар вайна саг ма ва. Деша деза. Ӏа деше, хьайна дика да. Наха дика да, Ӏа дийшар. Харц хӀама ма лела школе. Учитело яхар де. ДӀа а яхе, хьай дийше, дийше, хьай яхар де. Шорта чу. Цхьа баз оалаш. Балха чувена, Ӏохайна, кадоча вар со. ТӀаккха лакхача жах гим. Вай, телевизор чу йоагӀа, телефон чу йоагӀа. Бер лакхача жах. ТӀаккха дӀа а ваха хьажав со. Со хьажача, ер ва-кх, цу чу наьнага ювцаш ва из. Гим доккхаш ва-кх ер, дӀаювцаш. Иштта гучаваьннав-кх. ЗӀамигача кӀаьнко гимн оалаш ладийгӀар оаха. Лам мехка хозал ду дакъа, дӀалаьца вун хьоло гӀайча, кура йоагӀаш наькъо хьайдагӀо, дин мела яххон хьол гӀайча, Аллахь джана миз бала гӀайча, вазан Даьла йохки вал гӀайча, Аллахь джана миз бала гӀайча, вазан Даьла йохки вал гӀайча. Виъ йоӀ йистхилар даьдагӀа лаьца, бакъда-кх беро мел оал дош дикачура доагӀаш хилар. Цар хьехам дӀаэцалга а гуш дар цар. Дада балха волча хана сагот хул тхона из чуваллалца. Из чу ма венга гӀаддолх тхо, дерригаш из чувена. Тхона нес хӀамаш кхухь цо, наьха йолча хана мороженаш кхухь, арбузаш кхухь, иштта дукха хӀама кхухь цо тхона. Исрапил хьа мел дола хӀама дикачара ду, лустам лоаттабара тӀера ва из. Иштта ший беш лаьттаца къахьегаш ва балха хилар доацаш. Цунна дика хов лаьтто луш бола пайда. Примерно хӀанз ер лаьтта йоах хьатӀайоагӀаш дар са ер лаьтта хьалха. ТӀаккха аз клевер дӀайийна кӀезига, йоах дӀаяьлар са кӀезига. КӀезига йоагӀа йоах. Фуд ший дӀайийна елча хӀама, Ӏай хьаяьккха, хьийга къинтӀера. Хьанал йолаш я, беркате йолаш я. Ӏай дӀайийнар. ХӀана, Ӏай дӀайийна ва, Ӏай дӀа тикатла ийца, из мишта дӀайийний, мишта фу даьд, мича хов. Ӏай хьинарца дӀайийнар дика. ДӀайийна хӀама беркат хьадоалий? Дер ду. Палисадника кийчъеш я ер. Помидор, нарс хӀама дӀайий. Кийчъеш я ер. Чернозём я дӀаяр. Чернозём тохаш, хьакийчъеш я-кх из. ДӀайийга хьежжа хьагӀовгӀа я-кх. ХьажкӀа хӀама дӀайийча йолаш да ер? ХьажкӀа йий мегаргья. Е. Ер мегаргья. ХӀаьта тхьовра лоам хиннай яхаш, енаяр лоамара хьажкӀа. КӀай хьажкӀа я. ХӀаьта цхьа итт хьажкӀа укхаза да хьалела. ХӀаьта из дӀайийла яха укхаза укхаза. Из фу хьаяккха. Из дӀаюкъе укхаза да. Дала могаш-маьрша хилва хьо, хьанал къахьегамхо Овшанаькъан Исрапил.